Halo, what's up guys? Kembali bareng gua si Kaneki Gamers. Dan kali ini gua akan share tutorial tentang cara membuat nomor start keren di Android. Simple aja ya teman-teman. Let's begin. Putih aja. Kalau gue di sini pakai 69. 69 teman-teman. Efek blend with background. Centang. Terus kasih warna dulu teman-teman. Kasih warna apa ya? Yang bagus ya, ini bagus, centang, blend mode, multiply, terus tinggal kalian hapus deh. Set. Gua masih abal-abal ya nih teman-teman, masih dalam proses pertumbuhan. Belum pro ya, ini masih noob gue tuh, belum bisa buat video yang aneh-aneh. Oh shit, sorry ya suaranya gak bagus, soalnya tuh ada adik-adik gue lagi mainan. Tuh suaranya gila kan teman-teman, adik-adik gue itu emang gila. Jangan lupa subscribe ya, channel abang gue juga, Algi Macross. Nah jadi teman-teman, kurang jadi no. Terus kalian stiker, title, terus kasih nama, misalnya Kaneki, kalau enggak Boy si Otong. Ini kan bagus si Otong ya teman-teman, kesannya bagus, berarti si Titit ya teman-teman. Warna biru dah, warna biru, blend with background. Lalu anjing, diem anjing. Kasih skin render kalian, kalau enggak PNG lainnya lah yang bagus. Kalau gua di sini pakai Hatsune Miku aja ya. Taruh di sini. Oh shit, taruh di sini. Terus kalian kayak giniin, centang lagi, save dulu teman-teman. Habis itu kalian keluar, masuk lagi galeri pictures, cari background yang pas. Kalau gua ini aja ya, nah ini benar. Insert picture yang tadi mana anjing? Oh yang tadi mana? Nah ini si Otong teman-teman, si Otong bener anjing. Kayak gini teman-teman, kalian fullin aja semuanya ya, tinggal save. Sekian dari gue, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, komen, subscribe video ini. Kalau nggak mau like, subscribe aja deh. Oke lah, bye.